So seo ceist 8 Deann sé buine na lúbíní agus olar gamach é seo leanas. So tá gá sláine againn. So táid chun an bosca úsáid mar is gná. Agus táid chun an céad sláine chuir, ní déann sé aon difricht cin ordaí úsáidan tú é. Ach is mála man cé cean chur ar bór agus dar chean ar bun. Is féidir leat móda caithir chuirteach, ní caiigh tú. So tá cné just a thógáil amach. So an sin, dó x fá x, okay, so cóirtha iver athróg. Dó fá hain x atá bhach an sin, so dó fá hain sin dó, x fá x, sin x cearnatha. Agus bhí móda fá móda, so sin móda. An sin, anseo we have lúda hain fá hain x, so lúda fá móda sin lúda, hain fá hain sin hain, agus x. An sin anseo sa tríú bosca. Dó x fá cahar. Móda fá móda sin móda, dó fá cahar sin 8, agus de x a bháin againn. Agus an cahar bosca lúda fá móda sin lúda, hain fá cahar sin cahar. So an sin, bóhá leat na hain tó 3 ceithre terma a bhailú, agus just scríomh, okay, tá an freagar chuna bheith x cearnatha lúda hain x, móda 8x. Níl an móda scríta nach leis an 8, but tá is a gin ghfuil sé móda. Lúda cahar. Anis chur na termí cosúla le chéile, so seo iad na termí cosúla, agus tá 2x cearnatha móda 7x. Cén fáil ghfuil sé móda 7x beidir a dearann tú, well, de bhór ghfuil sé lúda hain móda 8 sin 7. So an sin 7x lúda cahar, agus ní féidirling éid sin a himú níos mó, mar is termí éagsúla iad. Éagsúla. Tá sé cosúla rá like gá úil agus 7 banana lúda céiríúr. Ní féidirling iad a himú níos mó, but tá na rudí seo termí cosúla. Is féidir am scríomh i gceart, termí cosúla. So bhí mar ábalta iad sin a himú sin ceist 8.